Mina olen Paul Laasik. Mina olen Mari Lill. Minu nimi on Ulvi Luht. Kolgakülast. Elukutselt näitleja. Olen 83-aastane. Olen pensionär. Ma olen vanaema. Mul on 2 last. Lapselapsi on 6. Lapsi on 8. Lapsi on 9. Tervist, minu nimi on Rain Rannu ja mina olen investeerimisfondi SuperAngel partner. Meie SuperAngelis investeerime tehnoloogiaettevõtetesse. Kas teil on olnud mingitel ajahetkedel raha üle, kas pensionist või töö kõrvalt? Ikka natuke korjan kokku. No jah, laste ja lastelaste jaoks ikkagi on, muidugi. Aga üle ei ole, matuseraha peab hoidma. Matuseraha peab hoidma. Kui palju te olete kuulnud startupidest? Missuguseid startup'e te teate? Startup. Stand-up ma tean küll, mis on, aga mis asi see startup on? Et millest ta erineb mingist tavalisest firmast? Jah. Startup on ettevõte, mis alles otsib ennast ja millel on potentsiaal kasvada väga kiiresti. Tore. Sain targemaks natuke. Kes see teab, et see potentsiaal on kasvada kiiresti? Just nimelt, ja see ongi siis meie investeerimisfondi üks roll, et meie ülesanne on leida üles need firmad, mille puhul me oma kogemusele tuginedes usume, et neil on potentsiaali kasvada väga kiiresti ja meie ülesanne on neisse firmadesse investeerida raha ja aidata neid oma kogemuste ja teadmistega. Selge. Kui suur teie käive on? Meie käive fondidel, seda arvutatakse teisiti. Meie teenime oma tulu ka siis, kui need firmad, millesse me investeerime, on edukad ja nende kas müügist või mingil muul moel me saame raha. Kas tundub loogiline? Üsna keeruline värk on seal sinna. Jah, aga kui ma oma investeerimise annaksin teile kätte, eks ole, ja siis teie paigutate minu raha nendesse firmadesse. Jah. Aga aitäh! Aitäh! Jah, elu läheb põlevaks. Mina enne ei teadnud üldse, mis asi see investeerimis... Ja ei, ma ei saanud sellest täpselt aru, ma ei kujutnud ette, aga praegu ma sain küll targemaks, kuidas see asi käib. Ega pensionärid ei teagi midagi. Ei, no pole vaja teada, aga ikka on hea, kui sa elad veel ja siis saad teada ka, mis toimub ümberringi. Et see on huvitav, aga riskantne. Just, aga ma saan aru, et see ongi nagu see peamaja ja siis saavad need idufirmad ja need saavad siis pöörduda sinna poole, et nad nagu toetavad, et selles suhtes on loogiline.